xua xa rồi môn kế cứ hồ xua không dừng mình thật xài chiếm bay nở đè con môn môn bây thử thì mình thật xài chiếm bay nâng bà ọt tế cứ khó hay chập đam thật phơ nâng. Bà đi bám, nhịp rứt, bạch chữ đòi mình đang luôn. ការដែលរៀបចំអភិបាលកិច្ចល្អគឺជួយដល់ស្ថាប័នច្រើនមែនតើក្នុងនាមដែលយើងជាម្ចាស់ស្ថាប័នឬក៏យើងជាគណៈគ្រប់គ្រងស្ថាប័នហើយយើងចង់តម្រូវឲ្យថាយើងត្រូវរៀបចំអភិបាលកិច្ចល្អសម្រាប់ស្ថាប័នរបស់យើងចឹងខ្ញុំជាអ្នកដឹកនាំតើយើងអាចនឹងជួយបញ្ហាប្រឈមនៅក្នុងការរៀបចំកិច្ចការងារដែរទេចា៎បាទគេអត់មានអត់វត្តល្អប៉ុណ្ណាក៏ដោយបើយើងអត់មានចំណេះមួយសំខាន់ណាបាទបើសិនជាអភិបាលកិច្ចហ្នឹងគេ control យើងពីចាយប៉ុន្តែយើងមានaccountability អានឹងវាល្អទីមួយចេះបើយើងអត់មានaccountability អត់មានអាចបារកិច្ចហ្នឹងជាងចាយយើងខកខ្ទង់ហើយខកខ្ទង់ភាគច្រើនកូនខ្មែរយើងគាត់នៅខ្វះអាគេហៅ financial illiteracy បាទគេហៅថាអក្រកម្មនៅខាងគ្រប់គ្រងលុយគឺដប់ស្ទើរតែដប់គឺគាត់អត់យល់អំពីការធ្វើ cash flow ប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំហើយពីឆ្នាំបីឆ្នាំទៅមុខ កន្លែងហ្នឹងហើយដែលជាចំណុចតែស្ទើរតែទាំងអស់គ្នាគឺផុតដៃហើយខ្សែទុនគាត់ follow អត្តកាលកិច្ចប៉ុន្តែអភិបាលកិច្ចក៏ប៉ុន្តែពេលដល់កន្លែង financial literacy ក៏អត់មានអញ្ចឹងគាត់ចាយអាងតែក្រុមហ៊ុនខ្លួនគាត់ដូចខ្ញុំក្រុមហ៊ុនខ្លួនខ្ញុំមែនបាក់ខ្ញុំមែនប៉ុន្តែខ្ញុំចាយលើសផុតដៃមានន័យថាផុតដៃមិនមែនតែខ្ញុំរស់ស៊ីខាតទេចំណេញក៏ប៉ុន្តែលុយអត់ទាន់មកដល់ ខុសតា 5 ថ្ងៃក៏ខ្ញុំមកលំដែរបើសិនជាមកមានអាគមត្រូលហើយអត់មានកិច្ចយុទ្ធរោគេបានចឹងអាផុតដៃនេះឯងដែលកូនខ្មែរយើងស្ទើរតែគ្រប់គ្នាអលំអាផុតដៃនេះហើយដែលជា financial illiteracy ដែលអត់មានអាកាន់ច្បាស់លាស់ធ្វើឲ្យយើងអលំពេលណាយើងអត់លុយមកវគ្គហ្នឹងតែមក 5 ថ្ងៃក៏ដោយគឺខូចឈ្មោះគេឈប់ចំណេញទៅក្នុងយើងហ្មងចឹងសំខាន់ណាស់ធ្វើ cash flow ឲ្យបានត្រឹមត្រូវ financial statement ឲ្យបានត្រឹមត្រូវ ហើយ finance projection ហ្នឹងឲ្យបានមួយឆ្នាំ 2 ឆ្នាំទៅមុខធ្វើយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក្នុងរាល់ខែណាអត់ឲ្យ short ទេពេល short មានន័យថា honey pay the most អញ្ចឹងសំណងពើក្មួយបងប្អូនលុយបបាក់រោណាស់គឺគ្រប់គ្រង financial flow ឲ្យបានល្អហើយអាកន្លែងនេះឯង 10 នាក់ស្ទើរតែ 10 នាក់ដែលខ្ញុំជួបហើយខ្ញុំបើកដំបូងមួយឆ្នាំខ្ញុំជួបចិត្ត 10 ដង ស្មាតតោះគ្មានអីវេទនាជាងឈឺអាហ្នឹងអាហ្នឹងឈឺជាបាទជាទេឈឺទាំងកាយទាំងចិត្តទាំងបេះដូងទាំងមនោចេតនាស្រាក៏ដល់ជាដែរបាទចា៎មានជាបានទៅចែកទាំងអស់គ្នាតើតើទៅនឹងអភិបាលកិច្ចល្អសម្រាប់ទាំងអធិយោទាំងអ្វីដែលគួរធ្វើតើតើលោកមានជាគំរូមួយក៏មូលដែរណាតើតើទៅនឹងអភិបាលកិច្ចល្អសម្រាប់ស្ថាប័នហ្នឹងតើលោកមានជាគំរូដែរទេហើយនឹងមួយទៀតសម្រាប់ចា៎ ម្ចាស់ស្ថាប័នឬក៏ថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងស្ថាប័នគ្រប់ចំបានគម្រោងហើយប្រសិនបើនៅក្នុងវិស័យអប់រំយើងផ្លូវទៅតាមម៉ូដែលទៅវាអាចជួយតេតតងទៅនឹងស្ថាប័នរបស់យើងតើលោកមានដែរវិស័យអប់រំក៏ជាក្រុមហ៊ុនមួយដែរដែលមានសបកមួយទៅមើលពីលើ manage ពីលើ ក៏ជាទៅជាPLC Corporate ឬក៏ Limited Company ដែរដែលចតមើលពីលើសាលា ពីព្រោះសាលាគឺជាគេហៅថាក្រុមហ៊ុនជួយមួយច្រើនណាស់ខ្លះទៅមាន 2 3 សាលាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែត្រូវចតទៅលើក្រុមហ៊ុនមួយដែលជា PLC ឬក៏ The Company Limited អីចឹងទៅអញ្ចឹងការគ្រប់គ្រងសាលាជាក្រុមហ៊ុនគឺអត់ខុសពីក្រុមហ៊ុនផ្សេងទេដូចគ្នាបែបហ្នឹងអញ្ចឹងណាបាទគាត់នៅថាណាស់ខ្លះរងថ្ងៃនេះគាត់ច្បុកច្បល់តាមខ្ញុំដឹងគាត់មានគេហៅ Parent Company ហើយគាត់មានសាលាកម្រិតនេះមាននេះហើយមួយមួយតខខខគ្នាទៀត អានឹងរឿងច្រើនមែនតែនហើយនឹងឈឺក្បាលណាស់ហើយត្រូវតរោអ្នកថាមកជួយឃ្លៀរហើយអានឹង biggest nightmare ហ្មងគឺ nightmare ខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងបើមាន parent company ហើយយើងរស់ស៊ីសាលា 1 2 ហើយសាប់ទៅស្អីផ្សេងៗទៀតណាញែកឲ្យហើយអានឹងគឺមហាខ្មោចលងមានន័យថាដោះស្រាចេញទេហើយយើងត្រូវ consolidate ទាំងអស់ហ្នឹងឯងអណ្ដើមួយឯងតាបាទទី 2 យើងចាប់ដើមធ្វើពីទូពួកយើងគេហៅថាសើរើជួសជុលផ្ទះភ្លាមគឺអស់ច្រើនណាស់អញ្ចឹងជួសជុលបន្ទប់ក្រោមជួសជុលដំបូលនេះលេចជួសជុលលូធ្លាយតិចតិចសិនភ្លេចខ្លួនជួសជុលអស់ហើយយើង invest ឲ្យដឹងខ្លួននេះអស់លុយតិចទៀត
chẳng từ bốn xu không anh sẽ cầm hôn dương này share rồi có sole propriety chẳng nói dương chỉ mà chặt đách rồi có dương miền hôn và chặt đách dương thôi từ tam không break chẳng tới và miền hôn như tam không break tới cứ miền đôi chân đằng hơi xua xa rồi môn kế cứ hồ xua không dương miền từ sai chiếm bay nơi đại con môn mới thở từ miền từ sai chiếm bay nè bỏ thế cứ khói chập đam từ phơi nè từ sai chiếm thì mỗi kỳ hai tháng cứ từ sai chiếm thôn thiên department admin human resource thằng cầm hôn na cái đó bọt miền nâng cứ giả thôi nè từ sai chiếm tí phí cứ hai finance department khang cai ở đây được thâu nâng ai nè hay bọt cứ về tận nhà ai từ sai chiếm tí bấy cái hai tập này khang IT department này đại group cùng bộ phận thằng o mình ói bắt sự nông đường archive church mua bóng tạ hai lại nang lại group cùng tình này o thơm mấy ở miền tây sai chiêm bay nó không còn bôn bỏ ớt cái cứ miền tây nhà hàng ngày cởi lằng và to mà tiếc dương ai chua và dương kịch bộ bộ anh ấy khác có tờ riêng á riêng mà vẽ cứ cật đốc nhưng nhiều thì hỏi sao cho nó ngày mốt nhóm tới khi cái highlight sát nhóm tới là chuyên sọ thì highlight đây cái tinh mụ mà vẽ máu hay cái tinh sọ mà đông đó cái lip không ai hay tới đó pe đó chảy máu mà nó mấy cứ chẳng ảnh bà chẳng vì ở đâu dừng kịch tê chẳng tôi ta liếp làng vinh liếp mấy cầm cá đó bằng chẳng diện chẳng màu ná chẳng mẹ chọc màn phò nâng chẳng miên ấy tha lúc cũ này cũ miên ấy tha dương bà dương ọt phơ trời tê nâng ngày vì cần thích đốc cái đốc chẳng ảnh vì bà bán nà chẳng tìm mũi dương riếp chóm tờ riêng workshop đó nghe đôi cái đọc của chẳng ai riêng ở bên môn tê chẳng là khá có tờ riêng workshop và đó lưu tờ riêng tam vẹ vía hay si chùm râu vía bằng chẳng lưu cú tờ riêng workshop đi workshop đi màu vẫn chú cụm về lưu đàm chẳng bằng cái thá môn tờ riêng workshop ấy những đơn cổ đại dân sân ná workshop là ồ vai chùi dương cầm hôn phía chân họ ngay chốt cháy đầy khá workshop bỏ năng chùi mà đọc ra bằng tay nóm chụp nó ra ở lối tràn nó hình với tư hả lông chán đo nó bàn chân nhầm xong bàm thá vượt sọp đuổi sọt nó nhầm chân ai đông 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 thơ dương về tìm mùi rô nẹ kháng cầm hôn top 10 top 10 nâng kê big 4 nóng xên big 6 tiếp xên dù là nạc đọc đọc nâng thọc chân kê ở kê máu restructure cầm hôn dương đó ta cái restructure lại anh ấy thời thời chế anh ấy thời chế anh ấy thời chế anh ấy đã chồ anh ấy đã chồ đi ót ót chờn thì hay đã chồ từng ót máu anh ấy priority thơ môn anh ấy thơ khôi anh ấy chăm thơ tam khổ chế chân dương thơ tam ca đi cái mình bỏ cái step chân the first ten big ten đó nghe không nâng miên trà nè bà tham ai cũng miên này hay tụ rely bỏ tiền chân máu kỳ phép dương này thả dương thời ca bị trộn này trộn này run tạ môi anh ấy giờ này bong chết anh ấy này đo sẹo một tạ hơi clean che máu hãy thơ comprehensive mệt màu cái riệp trong ở dương chia organizational charge nè organizational charge đó làm bây ở dương đơn thân là na chỉ mê na chỉ cao ấy na chỉ executive management na cái chia cái hai tha shareholder team càng lớn như tới viên biên trần chẳng bao dương thơ tam chẳng anh nâng bằng dương đo xe chanh hai bà dương mơ structure dương ao hai cái mà riêng trong tay dương ao hai ô oh, lại nín chết lại nín chết lại nín chết ta anh nâng hiệu ọt dốn á cái thơ mấy cái cục cùng bàn dương ta riêng vẹn nâng cho anh ấy cái thơ mấy ná cái thẩm lý operation cho anh nâng cái thơ ấy bàn dương ta riêng vẹn nâng bàn dương đăng ô oh, anh ấy cái hai ta cục cùng finance hay finance committee hay dân tờ mơ anh nâng cái thơ ấy ta riêng nâng ban dương riêng tới ớt cái độc đối xọ mà nó khá nhóm chân ná và đối chân này hơi ôi kê mau riêng trong cồm hôn ná ớt ớt lại tì hơi ôi thơ mấy cái đó miên organizational chart hay miên tờ sai chiếm bay đại chiếm necessary và xâm khăn ná ná và